lako torroan ambe' sola indo' sia siulu' sola nasang lan te kombongan sallo'na Puang, to digente' Gereja Toraja Jemaat Tangerang. Iate allo tatingayo Senin, tanggala' 22 bulan 11 taun 2021, la tarangi tu sangtaan kadanNa Puang Matua, tu diala lan mai Daniel pasala' 7 aya' 15 sae lako 28. Dolo jomai la tabasa sia la tanannung tu kadanNa Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. Melambi' totemo, o Puang, sipatu sielle'kan ma'kurre sumanga' untanda bilangi tu mintu' kamasokanamMi. Mipamillik mana'pakan sia Mibengkan allo ba'ru, la kinai menomba sia ungkanassai tu mintu' pa'pasakkemi. O Puang, dolo jomai la kibasa sia la kinannung tu kadamMi, kamaseikan angki ma'din untandai tu katonganan lan mai sura' madatumMi. Ma'kadamoKomi, o Puang, belanna sadiamokan tu taumMi la umperangi. Lan sanganNa Puang Yesu, kinai mennolo mati' batang kaleMi. Amin. Iatu kadanNa Puang Matua tu la tabasa sia la tanannung sola nasang, diala lan mai Daniel pasala' 7 aya' 15 sae lako aya' 28. Nakua tu kadanNa Puang Matua, Tegiang tu penaangku lan ba'tengku, te aku Daniel, sia napatirambanna' tu mintu' patiro mendeata, tu bu'tu dio pentiroku. Kupengkareke'mi tu tau iato misa' tu bendan inde to dio, angku kutanai manassana te mintu'na apa iate. Ma'kadami lako kaleku, sia napokadanna' battuananna te mintu' apa iate. Iatu olo'-olo' kapua a'pa'i, iamotu a'pa' datu la kendek diong mai padang. Mangkato iatu to maserona Puang patodoranna, la untarima kadatuan sia la umpomana' kadatuan tontong sae lakona, ondongpi matontongan tontong sae lakona. Moraimo la unnissanni manassana tu diona olo'-olo' ma'penna'pa'na, tu sesengaran mintu' solana, sia lendu' ia metakuranna, ma'isi bassi, ma'kanuku tambaga. Nakandemi sia nakaru'tukki tu mintu' apa. Na iatu sesanna nalullu'-lullu' lette'na, sia diona 10 tanduk dao ulunna, na iatu senga'na misa' tu tuo, tu untumangi anna lesok tu tanduk dolo tallu. Na iatu tanduk iato ke mata sia ke puduk, ussa'bu' bang kada matampo, sia ditiro kapua na iatu solana. Kutiromi tu tanduk iato sirari to masero, anna patalo, sae lako saena tu to kaubanan, anna sanda tonganni tu to maserona Puang patodoranna. Sia mengkareke'mo tu attunna, ke natarimami to masero tu kadatuan. Ma'kadami susite nakua, iatu olo'-olo' ma'penna'pa'na iamotu kadatuan ma'penna'pa'na, tu la den dao kuli'na padang, sia la sisengaran mintu' kadatuan senga'. Sia iamo la umpepurai mintu' issinna lino, sia la nalullu'-lullu' sia nanisak-nisak. Na iatu 10 tanduk battuananna, Dio mai kadatuan iato la nanai bu'tu 10 datu, na undinna la bu'tu tu senga'na misa' la sisengaran tu dolona, anna tallu datu la naputtai, sia la ussa'bu' ba'tu pira-pira kada umbali-bali Puang patodoranna, sia umpandasa to maserona Puang patodoranna, sia undaka' lalan la ussondai attu sia atoran, sia la disorong tu tau iato mai tama limanna lan misa' attu, sia ba'tu pira-pira attu, na sangtangngana attu. Attu iato unnisungmi tu to ma'paolai salu, anna dialai tu parentana, sia disanggangi, sia disabui sae lako roto'na. Sia iatu kadatuan sia kuasa, sia kataromposanna mintu' kadatuan diongna sambo langi', la dikamasean kombonganna to maserona Puang patodoranna. Na iatu kadatuanna iamo misa' kadatuan tontong sae lakona, sia mintu' to kuasa lan umpengkaolai sia umperangii. Rampomo indete tu kada iato, iatu aku Daniel, misa' tu tangnga'ku umpamagiang tonganna', naurunganni balik tu rupangku sia mintu' te kada iate kupalan penaa. Amin, firman Tuhan. Iatu una'na pa'basanta tu la tanannung sola nasang, iamotu kaparentan matontongan, kutolepa kaparentan matontongan. Iatu to ma'patongan manassa iatu kapa'rannuanan tontong dio kalena. Iamoto tu kanapparan lan kapatongananna Daniel. Tiramban tu Daniel untiroi tu a'pa' olo'-olo' lan pattiro mendeatanna. Apa tae' anna ka'tu rannu sia mataku', sangadianna napengkali-kali umpekutananni kumua apara ia battuananna. Pekutananna Daniel unnappa' pa'pamalesso dio mai tu to nakutanai lan pattiro mendeatanna, kumua iatu a'pa' olo'-olo' iamotu a'pa' kadatuan kapua lan lino, iamotu Babel, Media Persia, Yunani, na Roma. Matumbari anna dipasangtinti olo'-olo' te a'pa' kadatuan? Belanna dio pentirona Puang, iate a'pa' kadatuan susi olo'-olo', masuru tu ussanga kalena kapua, sia matoto', sia tae' bangsa senga' la undoanni lan te lino. Lan te katirambananna Daniel, anna dipamanassa kumua moi umba susi kaussangaianna kalena matoto', sia tae' tu la undoanni tu bangsa iato, apa dio olona Puang Matua manassa la tukku sia mengkaola. Moi umba susi tu kamatotoran nampui sia nasattuanan, inang tae' anna pada tande kadatuanna Puang Matua. Moi anna la kendek tu bangsa iato umpakario-rio taunna Puang Matua, apa Puang Matua kalena la umpembuloi tu taunna, anna rampananni dio mai kadipakario-rioan. Lan patiro mendeatanna Daniel nanai Puang umpamanassai kumua, ia la ullendokanni tu taunna, sia ia la unnukungi tu bangsa pabali-bali, sia la ussanggang taunna. Puang Matua tu la umpembuloi taunna, anna pabendanni misa' kadatuan matontongan la nanai tuo manaman situang kamarampasan masae lako. Iatu la ma'parenta lan kadatuan iato, iamotu anakna kalena, iamo disa'bu Yesu Karistu, digente' Datu Pasali Rampa', oto'na kasalamaran. Amin. Maikomi ta palaku pa'tunduan tama sambayang. O Puang, tu liu kaboro', ma'kurre sumanga'kan belanna tontong bang tu mamasemi ungkulambu tarunokan, angki ma'din tuo sisola kale manaman. Passakke tu kada mangka kirangi naolai sura'na Daniel, angki ma'din duka unnala kataan la umpatale'i tu katonganan sia kasalamaran lan Puang Yesu. Ten dukamoto Puang kipalaku ammi siroi jomai mintu' sala budangki, anna matande tu tengkaki unnolai te lalan pa'poraiammi. O Puang, Kapenombangki lan suruga, kipassambayangan duka tu to ma'parentaki, benni kapaissanan anna ma'parenta umpemeloi te tondok mikamaseangkan, angki pomeloi sola nasang. Kipassambayangan duka tu kombongan kinai menomba, passakkekan sola nasang angki ma'din lolang la umpatale'i tu katonganan lu dio mai kalemi. Ondonganna tu mintu' majelis gereja, kasipulungan torroan ambe', kasipulungan torroan indo', to mangura, passikola minggu, sia ba'tu pira-pira taummi tu mangka mipilei, la umpana'ta'i tu ba'tu pira-pira a'gan la kitingayo lako. Passakkei Puang, anna ma'din umpana'ta'i tu mintu' a'gan lan kombongan, anna sangammi tontong dipudi sia dipakala'bi'. O Puang sumpu mamase, kipassambayangan duka tu mintu' to matuangki, siulu'ki, sia te mai anak mikamaseangkan. La mikulambu taruno anna tontong matoto' unnolai tu mintu' katuoan, tu mangka mipakkananni lako kalena simisa'-misa'. La miada'i dukakan sa'bara' sia kinaa lan mintu' kara-kara. Ondonganna la mipassakkekan sia umpalu padangki torro tolino, anna mempayan tu kamala'birammi, anna dadi tu pa'poraiammi lan mintu' allo katuoangki, lan sanganna Puang Yesu kinai massambayang sia ma'passare mati olomi, o Puang. Amin. Rampo randannamo to tu Kapenombanta, na Puang mora umpassakkeki' sola nasang. Salama'.